Malɛ yɛn diaal. Yɛn i̱ da̱ŋ wäl bä ŋuan tɔ̱ malɛ. Cä yɛn ner kɛ ciö nuɛrɛ. Ci lɔcdä tɛth. Ala di̱t mɛ la nhɔakä jɛ kä la lɔcdä la ja copɛ. Ce̱tkɛ tin ca lan wen la jakä kä diɛ buɔ̱m. Mɛ cäŋ ci tiɛɛdä dee nyuään la nyuuth ɣöö nuäär i̱ a do̱r mi bumbum. La nyuuth ɣöö nuäär thilɛ ram mi derɛ dual kɛ jɛ. Kɛn diaal ce̱tkɛ ti̱t mɛ cä di̱t mɛ liŋ la ŋa̱c ɣöö thilɛ ram mi dee nuäär dual kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nyuuth ɣöö wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nuäär a ram mi very strong. Nyuuth ɣöö nuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä thilɛ do̱r mi kɛn nyieny kɛ jɛ kä kɛn a dual kɛ kɛ. Ala do̱r tin ci nuääri nyieny kɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ dee bɛ nyan do̱r mi thil luɔt mi yɔal i̱ ja̱ŋ. Ci jɛn dee nuäär ben nyan. Kä kum Junub kɛɛliw. Kä kum Junub kɛɛliw kä 64 tribe. Ni din tekɛ kɛk kɛ nuääri. Mi kual cɔl gua̱ndan ni Gatdet Yak mɔ i̱ jundi Iraq. Ko̱rɛ tɛɛr kɛ Iraq thilɛ ja̱ŋ mi ci wä thi̱n, thilɛ juɔ̱r kɛl mi ci wä thi̱n kä jur ti 64 tribe wä ni nuääri thi̱n. Jɛn ku kɔn la liŋ cual kɛ Gatdet Yak kä jundi Iraq. Kumɛ ni mɛmɛ la kumɛ rol bunyɛ mɛ lat kɛ jɛ. Te nuäärä kɛ ten mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ. Nuääri cikɛ yiëth kɛ dor ti ŋuan ti jɔc kɛ nuääri tekɛ kɛ kɛk mi ro̱ŋ. La di̱t mɛ la ti̱mɛ jɛ ɣöö la ŋa̱c jɛ nuäär gua̱nh diaal ɛ strong lɔ̱ŋ. Gɔaa luɔt in bɛ kɛ kɛn nyin dhɔaaran tin la kɔn ka la ni wän. Ala riet kɔn bi kɔn kɛ kula kääp kɛl kɛɛli, kɛl kɛɛli, kɛl kɛɛli. Kiɛ gua̱a̱th in ci jɔɔc i̱ ci duɔ̱ɔ̱r wä liŋ ci rɔɔdu pal piny. Bi thuɔ̱kdɛ kɛn min ci ma thuɔ̱kdɛ bi kulɛ wä jäk. Kiɛ kɛ kɔr gua̱th bi kulɛ wä realize ɛ ɣöö mëë ca lar ni gula gua̱a̱dɛ. Rɛw do̱ri tëkä dan la te kɔn kɛ liŋ piny duɔ̱ɔ̱rä. Kɔn nuääri la kɔn duɔ̱ɔ̱r liŋ piny kä la dhɔɔt kɔn duɔ̱ɔ̱r cäŋ ɛ mi dee kɔn jek run banɛ dhɔɔt. Ci cä gɔaa lɔŋ ɣöö bi kɔn duɔ̱ɔ̱r dhɔɔt. Cä gɔaa banɛ duɔ̱ɔ̱r cany ala min cany kɔn ɛ run jɔl kɔn wiɛn näk ɔ. Kɔn täämɛ cäŋ can ram mi ci kɔn lät kä mi jiääk jiäk banɛ cany wa na mɔ thilɛ luɔt a pälkɛ. Ram mɔ puɔ̱nydɛ mɔ ca päl thil luɔt mɔ run jɛn bi kɔn wä lät kä mi jiääk puɔ̱nydɛ. Bi ni mi bɛ wä tuɔɔk kä nɔmɔ ca gɔaa. Rɛw do ala buɔ̱m wec mi la̱r kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r raan. Buɔ̱m wec jiɛk. Ala ji̱ raan mi bum wi̱du la riɛk jiäki. Curɛ jakä ram mi bi wi̱dɛ buɔ̱m. Mi ci luäk ciɛ man bi liŋ. A lar kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r ciɛ muɔɔr kä bi liŋ. Bi kula ram mi gɔaa kä bi kula gɔaa. La rɛy riet ti ko rɛy juɔkä min ci duɔth ci kɔn liŋ ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk kä luŋ cuk. Ci kɔn liŋ ɣöö thɛrɛ yak ma kal mɔ bä ca mal. Cä kɔn jiök ni ɣöö kɔn guer na rɔ kä canɛ rɔ rial kä ɣöö ni̱n ti a nhiam tëë ti ŋuan ti bi tuɔɔk. It doesn't mean that I'm prophet. Ci ɛn gök. Cä lat yɛ bä kɛ video ɛ ruac kɛ ɣöö ci ɛn gök. Cuarɛ bi wä liŋ jiɛk. A ta̱a̱n cä situation kɛnɛ ta̱a̱n cäŋ na kɛ jɛ cä nɛn cä ŋa̱c tëë ti bi tuɔɔk. Ala nuääri ɛ mi cikɛ wi̱diɛn gua̱a̱th ni kä duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ dualiɛn. Raan mi ciɛ nyieny kɛ kɛɛt ciɛ nyieny kɛ kɛn kɛ cɛ yɔt ɛlɔ̱ŋ. La rɔ a guath jɔk bi duɔ̱ɔ̱p ɛn bi luny kɛ ji̱ jɔk ɛn bi loc ko̱r thi̱n. Biɛ wä guic biɛ rial kä gɔaa bi tik tik mi cɛ idee wä nyɔk yɔt kɛ jɛ run. Biɛ bän go̱r. Kä bi cap ko̱r mi dɔ̱diɛn biɛ nyɔk mi kuc use kɛ biɛ wä tɛɛr ko̱r ci ma ko̱r jiɛn ɛn dan ɛ cɛ yɔt kɛ jɛ. Ni mɛ jɛ la lɛ nuäär jɛ. Nuäär mi cikɛ jiɛn kiɛ mi ca rɔ guath wan duɔ̱ɔ̱rä. Lunydiɛn kä duɔ̱ɔ̱rä run la jaŋ i̱ ji̱ bä ji̱ ram ɣöö nɛmɛ mi ci kɛn lo̱k kä ca wä rial kä. Min kualɛ la̱r kɔn dee nöp ɛmɛ nööm nɛy diaal ɛn te rɛɛk kä Nathɛr kɛnɛ nɛy diaal ɛn te rɛɛk kä Wulaŋ. Ciɛ ma̱a̱ri ɛn nhɔakä tëkdun gɔw yɛn kä. Nhɔakä tëkdun gɔw yɛn kä. Mi dee yɛ jek cɛnɛ dee nhɔk. Ala ɣɔw wuni cɛ thia̱k kɛ ɣöö bɛ wä ɣaak. Yɛn wuɔc rɔɔdun rɛɛk. Mi ti rɛɛk kä Nathɛr, mi ti rɛɛk kä Ulaŋ, wurɛ wuɔc rɔ. Ala tikdu gɔaa. Ji̱n kui̱c gua̱a̱ bi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n ɣöö run. Rɛy dhɔaaran ɛmɛ ka Upper Nile te kɔn thi̱n ɛn tɛ̈. Te kɔn ka nundɛni. Te kɔn ka nundɛni. Ti ti jɛrɛ mi la lar kɛ ruac Kuɔth kɛ kɛ ni̱n tin jɔk. Rɛy pänh tin ci duɔth jɔk la kɔn a lar ɛ tam kɛ kui̱diɛn. Ɛ tɛmɛ bi ɛ tam kɛ kui̱dan. Mi bi ɛn tɛ̈ ɛ tam kɛ kui̱dan. Mi tëëk ram mi guic kɔn i̱ ci kɔn thil luɔt. Gua̱a̱th tɔɔt bi ɛ tɛ̈ bi ŋa̱c i̱ te kɔn kɛ luɔt. Ŋa̱th jɛ. Gua̱a̱th tɔɔt bi bɛ ŋa̱c i̱ te kɔn kɛ luɔt. Duundɛ ɣöö yɛn in diaal te rɛŋni, te te rɛɛk kä Ulaŋ, te te rɛɛk kä Nathɛr, ɛn cä yɛ jiök ni ɣöö mi ɣöö te mi wä tuɔɔk. Cuarɛ nɛy bɛl mi wä te mi wä yɛ jek rɛɛk. Cuarɛ nɛy bɛl. Ruac mi cä lat jiɛ jɔc kɛ ɣöö nhɔakä tëkdun kä gɔw yɛn. Cä yɛ jiök cuarɛ ŋuɔ rɛɛk, wuɔc rɔɔdu rɛɛk. Canɛ cuɔ̱c mɛ ben thuk kɛɛl. Riet in kualɛ nööb yɛ. Yɛn Nyabo̱r Jiöŋ diaal. Riet in nööb yɛ yɛn Nyabo̱r Jiöŋ diaal. A ɣöönɛ thilɛ mi cany kɛ run. Thilɛ ɣöö i̱ waŋ yɛ can, thilɛ ɣöö mi ca käp ɛ tiekɛ. A nöŋ kɛ kuäär, thilɛ kuäär mi nöŋ yɛ. Mi ciɛ käp. A ciɛ käp. Duŋ ɣöö bi da̱k dhon. Da̱k yɛ dhon lɛ liɛ di lɛ ni kɛ la nhɔk duŋ a wä cop päl. Mi yu päl ji̱ ram ɔ jɛn ji̱ ram te problem kɛ nɛy. Riet in kunɛ la̱r ji̱ ta̱ mi wi̱i̱ päl. Ɛ jɛn ji̱ ram te problem kɛ nɛy. Ko gua̱a̱ bi ta̱ bi raan i̱ läŋ run wurɛ bi raan i̱ läŋ. My friend. Cukɛ guic kɛn ja̱a̱ŋ tɔ̱ tekä Burbiey kɛn ja̱a̱ŋ Nathɛr tɔ̱ a wäkɛ ja̱a̱ŋ dee te ni. Irun ja̱a̱ŋ bɛ ilɛ ŋuac friend. Duŋ a mi dee lar kɔn. Kan duɔ̱ɔ̱p mi dee läŋ ji̱ ja̱a̱ŋ a biɛ liŋ kan ŋa̱c. Duɔ̱ɔ̱p mi dee ja̱a̱ŋ läŋ ji̱ biɛ liŋ kan ŋa̱c. Rɛw ni munduni ni yɛn i̱diɛn la tekɛ dhɔr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tin ci duɔ̱ɔ̱r ro̱ŋ lɔcdiɛn. Ji̱ ram la cany dhɔrun ɔ kɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Kɛ ɣöö go̱o̱ri min bi wä cam gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Ni mɛ gua̱a̱th kɛ kui̱da. Ce̱tkɛ min ci gua̱a̱th kɛ kui̱dun cɛ wä. Ɛn min kualɛ tim ɣöö kɛn gaat in cia dap kɛ kɛn bi lɔ duɔth riɛk kɛ tɔ̱ kɛ ɣöö cia riɛkdɛ bi lɔ jek. Gaat in cia dap kɛ kɛn bi riɛkdɛ lɔ jek tɔ̱ ti ci tɔ̱ yɛn. Kɛ ɣöö cia diɛɛr kɛ riɛk in bi gaatku lɔ jek. Bi raan kulɛ ŋa̱c ji̱ jiäkɛ. Kä bi gɔɔy community ɛ ɣöö jäli kɛɛl kɛ community du i̱ gɔaa ni jɛn bia kulɛ wä nɛn. Mi cuc kɛɛl kɛ community du bi cuc kɛɛl kɛ kɛ pek cuc min cuc kɛ yɛ mi wä gɔɔy ben run bɛ yɛ jɛ kɛɛl kɛ community du. Ɛŋu la ya yɔɔth? Bɛ yɔɔth kɛ mi thil luɔt. A ji̱ cɛ yɔth kɛ mi thil luɔt. Riɛtdɛ dɔ̱diɛn. Kɔn wä diaal riɛtdɛ ca la̱r kɔn cäŋɛ dan ɣöö mi tëëkɛ dämuɔɔr mi jäl baaŋ kɛ tetdɛ. Mi tëëkɛ dhɔaarun mi jäl baaŋ kɛ tetdɛ. Muɔcɛ tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Riɛtdɛ mi a la̱r cäŋɛ dan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ca la̱r yɛ ɛlɔ̱ŋ. Tëë rɛy rietni ɛ ɣöö ɛ kɔn ŋɔak cia gäi mi ca duɔ̱ɔ̱r la̱r kɔn ci gäi. Mi ca duɔ̱ɔ̱r lar ɛ kɔn ci gäi. Ala mi jɔk mɛ wä na thi̱n mi jɔk mɛ, mi jɔk mɛ. Mi jɔk mɛni. Thilɛ ɣöö ri̱i̱n ala beni. Kä thilɛ ɣöö tëë wulin mi a ri̱i̱ŋni. Kumɛ Jinub mi waŋ jɛn kä ba waŋ already. Kumɛ Jinub mi kumɛ bi waŋ ba waŋ already. Kä Jinub mi ca jek mi ba pɛt ba pɛt already. Lat yɛ riɛt mi thilɛ kac thi̱n. Ala Nuääri mi cikɛ wä bitkɛ kä duɔ̱ɔ̱r mi go̱o̱rkɛ ba la̱t. La cɛr mi cikɛ dɔ̱r kä la cɛr mi cikɛ thil luɔt kä la guic raan kɛ ciec cikɛ dual. La cär mi thil mi bi kɛn lɛ luäŋ. Duunda ɣöö run mi cɛ wee wi̱cdɛ jiɛc inɛ. Cɛ rɛ kɛ mɛ ya lar a wun mi cuali ba liŋ. A wun mi cuali ba ŋic pal. Wun mi cuali ba ŋic rɛɛt cɛ na jiök inɛ. I mean, ba ŋic rɛɛt ya. Ba ŋic rɛɛt cɛ na jiök ila ɛn wi̱cdɛ wi̱i̱ a ken piny. Ciɛ kɛ bel mi ci tɛɛth kä känɛ to̱l waŋ ko̱r kädɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ la tɛ̱̈ɛ̱̈ nuɔ̱ɔ̱ri. Ala nuäär mi cɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th jɔk ba guic ciec cɛ dual, ba guic ciec cɛ dɔr, bɛ ciec cɛ nɔmɔ bi lɛl di. Mi wä lunyɛ jɔk run. Nuääri jɛn mi la lar kɛ ŋak mi wä ŋä buŋ bɛ lɛ wä kac tɔɔcɛ. Ci nuäär dee mi joc a bi wi̱du tɛŋ nɛnɛ kä bi duth a bi lar cɛ nuäär joc thilɛ. Dee kɛ rɔ gua̱a̱th ɛ gua̱a̱th mɔ di lɔ dɔthin di lɔ köök ci nuäär joc. My friend, kin nuäär joc nɛmɛ yɛrɛ ka̱ŋ ɛ ka̱ŋ kɛ a wun wial kɛ lɔ pa ŋuɛl. Cɛ wä wurɛ, cɛ wä gua̱a̱th mɔ, wurɛ la cie ci wä kä kin wä. A jɛn ciek nuäär ɛmɛ mi ci rɔ rial kä ci nuäär joc. My friend, kin kɛ joc. Yɛn te diaal in kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ Kiir, te kɛɛl kɛ kumɛ Kiir, tin cɔal kɛ nuääri, yɛn stupid ni nuääri. Tin ca cak ciöt ni nuäär wewni. Ŋa̱c kɛ jɛ mäni ja̱a̱ŋ. Wä kɛ yɛn nuäär wewni ŋäc kɛn kɛ. Gäräŋ mɛ ca thiec ɛ gua̱n. Ɛ ji̱n Gäräŋ. Ma mi cikɛ ku dop ka̱rap ni ma lueek ɣɔk ɛ piɛk ɣɔk ni kɛ ka̱rap ni. Nuääri cikɛ la̱th ni. Cɛ wä nuääri yakɛ cuɔt kɛ jiɛp. Ma ci nuääri cuɔt kä jiɛp. Cɛ jiök wurɛ kä jiɛp duup bi kɛn ret. Cɛ jiök jiɛp duup bi kɛn ret. A la riet ɛmɛ. Ji̱ nuäär ɛn ŋot kɛ mi cuŋ kä kui̱ ja̱a̱n ɛn walɛ. Kä riet ɛmɛ laarɛ ja̱ŋ mi ja̱ŋ. Mi jiökni gat ɛ wurɛ. Kä jiɛp nɔmɔ bi kɛn ret bikɛ ben raar. Di ŋot kɛ mi ku ja̱ŋ kuk support. Ti rɛ cärä dutä wala ti raar ɛ ŋi̱thä du. Ji̱ nuäärä mɔ. Ti rɛ cärä du kiɛ ti raar ɛ ŋi̱thä du. Kuël a gɔɔy ciötdɛ mi cual i̱ jiääŋ. Kiɛ gɔɔy mi̱thni tin cam ja̱a̱ŋ kɛ. Kiɛ di tëk mi do̱raar jek. Kiɛ ria̱ŋ mi do̱raar min go̱o̱ri. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ni dhɔrun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ni ciëndun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ni mun ci Kuoth cak thi̱n. Cia liŋ riɛl ba̱ny la na jiök ɛ cä ɣɔaa mi wëë luɔ̱ny dhil i̱ thilɛ ɣɔw ram te ŋuak kɛ ram da̱ŋ nyin kɛ guɛt kɛ kɔn diaal tuääk thilɛ ram mi nhial kɛ ri̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö tëëk nyin ŋuan. Biɛt ni tiɛl mi naŋ yiëëd nhial kɛ ri̱ŋ kɛɛl yɛ kään ku rac ji̱n ba i̱ naŋ nhial kɛ ri̱ŋdu kɛɛl. A tiɛl ŋuk kɛ go̱o̱r mɔ mi leny dhɔrun, mi leny community dun, mi luäŋ, mi leny gaan muɔ̱ɔ̱ri, mi leny dhɔrun, mi leny mundu, mi leny kɛk, mi leny ciöt. A tiɛl i̱diɛn go̱o̱r mɔ. Thilɛ kuak ti dee ma ka̱m ji̱ ja̱a̱ŋ bo̱o̱ nhial kɛ kɛl. Tëë riɛn mi cä kɔn la̱r yɛ mëëdan. Yɛn stupid ni nuääri tin kua ja̱a̱ŋ kua kɛ support. Tëë riɛn mi cä kɔn la̱r yɛ. Ca ji̱ dee mi moc kɛ wi̱c cieŋ ro̱l ja̱a̱ŋ mi naan ba i̱ moc kɛ pan ɔm mi läni thi̱n thilɛ. Kun ilɛ la̱r yɛ cuarɛ diw kɛ ji̱ maarä dun ti gɔw la̱tdɛ kɛ kä min go̱o̱r yɛn ɛ bia lät kɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱da ŋa̱cɛ jɛ run ɛmɛ bia ro̱ŋ thi̱n. Duundɛ ɣöö bakɛ yɛ jay ɛ bi ŋuan ɛ jay, ɛ jay Peter Yecu bi ni yɛ jay cikɛ yɛn ɛ kɔ at all, cikɛ yɛn ɛ kɔ. Lar ni yɛ cikɛ yɛn ni ɛ kɔ at all wi̱i̱ kä kuɔr. Gɔaa. Ɛ wä kɔn i̱ la nuɔri. Ɛn walɛ jiök kɔn ni ala ram mi ba lɔcdɛ ni wän käm lɔcdu buɔ̱m. Mi ba lɔcdu käm lɔcdu buɔ̱m. Dhɔ nuɔri kän da̱k. Mi ba lɔcdu käm lɔcdu buɔ̱m dhɔ nuɔri kän kɛ da̱k. Kän a da̱k dhɔ nuɔri. Ani kän yɛn liŋ ja̱a̱ŋ te tekɛ bur biey thät kɛ kɛ pɛth salita. Mi pɛth ɔl bur biey bi thok. Bikɛ nɛn i̱ waŋdiɛ. Thät kɛ kɛ pɛth sali. Dhɔ nuɔri kän a da̱k. Duundɛ ɣöö ala ram la tɛth diw kɛn ram la tɛth dhɔt. Tëëkɛ ram la tëëkɛ cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn kɛ waŋdɛ. Cɛ rɛ mëë jiök Thomas na mëë jiök jɛ kuäär Yecu ci nɛy nɛn. Cuɛ na jiök dee tëëkɛ cɛ pa̱t teni kɛ kɛn buɔl ɛmɛ ca yieth kɛ cok dee ca pua̱th muth ma̱a̱ni cakɛ kɔn nɛn kɛ waŋdɛ. Ji̱ ram la tëëkɛ ci nɛn kɛ waŋdu li̱m ni piny. Bi ben tëëkɛ run kɛ waŋdu ci nɛn kɛ waŋdu. Mɛn tekɛ gua̱a̱r da̱a̱n ni ti kɔn thilɛ kɛ luɔt. Thilɛ kɛ lot min tekɛ gua̱a̱rdan. Thilɛ wä buɔ̱m ni kɛn ɛlɔ̱ŋ cakɛ däk ma wä ya̱rdan wä ya̱rdan. Thilɛ mi päär ɛ jɛn ba raak ɛn ca la̱t. Kulu thilɛ mi päär kɛ jɛ. Kä cɛ da̱k cäŋ ɛ dan ji̱n a dee mɛ nyan ɛmɛ. Duun a ɣöö mi cɛ thil kuɛ̈ɛ̈k ti kuɛ̈k ɛn ɛnɛ. Kɛ ɣöö many tap, many tap puɔ̱nydɛ. Many tap mi ciɛ ku bul a kui̱ cam. Wäŋkɛ mi cikɛ thuɔ̱k kɛ cikɛ thuɔ̱k kɛ kuek ɛnɛ a cɛ thil ti kɔ̱ŋ ti kuek ɛ thi̱n dik ni ma di̱t yɛ yäkdin. Di ku lɛl ŋu nyɔk. Kä thɔw la luɛth kɛ jɛ ba dɔwdɛ kueŋ piny ɣöö ba tɔc jek thi̱n. Run mi ca tɔc jɛ ka̱m raar kä mut ɛ kɔn ya kuek la ya̱k kɛ. Mi ci tɔc thuɔ̱k la ŋu lɛl kɛ la loc na thär jiɛn kɛ ba thɔɔr nyɔk mi puɔc kɛ. Ci na wä puɔc thɔɔri. Ci na wä puɔc thɔɔri kɛ ba tɔc kulɛ ba kueŋ. Yɛn luɔk dholi kɛ puɔ̱c thɔɔri. Min di la̱r yɛ kual dholi luɔk kɛ puɔ̱c thɔɔri ka thɔɔri jiɛn a te puɔ̱c kɛ thɔɔri kɛn. Kɛ go̱r kɛ ŋu go̱r kɛ tɔc kiɛ. Nɛmɛ yɛlɛ mɛ lar Yecu ɛ cuarɛ mi ci tuɔɔk lar ram mi dɔ̱ŋ. Nɛmɛ bɛ tuɔɔk kä kui̱ kɔn cäŋ bɛ tuɔɔk kɛ jɛ cɛ rɛ kɛ ni̱n guut ɛ wa kä cɛ rɛ kɛ ben Yecu. Bɛ tuɔɔk ca yɛ bi la̱r cäŋ bi tuɔɔk kɛ. Duun a wä tɛn kɛ tension. A wi̱cdu a ti cuŋä. Jɛli yɛ thɔl mi jɛ rɛy pi̱i̱ni kɛnɛ thɔl mi jɛ rɛy jua̱a̱nyni. Thɔl mi jɛ rɛy pi̱i̱ni cɛ wi̱cdu a buny ala te wi̱cdu raar. Mi jɛ rɛy jua̱a̱nyni bä la te wi̱cdu nhial kɛ wä bɛ nin. Cäŋ ni ce̱tkɛ jɛ. Min ci tuɔɔk kä Maiwut ɛn cia liŋ ɛn raan ca liɛŋ. Ɛn raan ca liɛŋ ciɛ Maiwut kärɔa. Bi mac di ro̱o̱dɔ ciɛ Maiwut kärɔa. A lar ji̱ yɛ. Riet dɔ̱diɛn kɔn Nuäärä diaal tin te rɛy cucä. Tin ca raar rawdɛ kä jek jiɛ di̱t cuc kɛɛl kɛ ciɛ muɔɔri. Nopɛ nopɛ yɛ jɛnɛn. Na mi te nhiamdun kɛ duɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t mi go̱o̱r yɛn ɛ bia la̱t. Bia ti diaal bia kä a boy tin dee yɛ yar bia kä päl kɛn diaal. Yɛn ala riet latdä jɔ̱ɔ̱r cikɛ gɔw. A tëëkɛ ram kɛl mi cä jek. Ca gɔ̱a̱r kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Dɛn Tuaŋ. Ni mi cie mi gɔ̱a̱r kä kɔn at all ca gɔ̱a̱r. Ɛn la lueekä kɔn ni ciaŋ ni ciaŋ. At all ca gɔ̱a̱r kɔn cieŋni kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Mi tëëkɛ Nuäär mi la duɔ̱ɔ̱r mi la dämuɔɔr. Cuɛ expose ni jɛ kä media. Cuɛ expose ni jɛ kä media. Go̱o̱ri jɛ personally. Mi tëëkɛ mi cɛ dui̱r bi la̱t ni jɛ jɛ personally ɣöö nɛmɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ community dan kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ. Kamdun yɛn da̱rɔ. Cu wek kä media kɛ kui̱ ran cu ran lat jɔ̱ɔ̱r. Mi wi̱i̱ ran lat jɔ̱ɔ̱r kä media kulɛ gui̱cni jɛ cär mi gɔaa ni ji̱n kä jɛ. Mi wi̱i̱ jɛ lat jɔ̱ɔ̱r kä ji̱n kɛ yɛn Nuääri kɛɛl ti te kä say kɛɛl ti te rɛy cuc kɛɛl mi wi̱i̱ lat jɔ̱ɔ̱r gɔaa ni ji̱n kä jɛ. Kän ram mɔ tëëkɛ rol mi derɛ lat rɛy dhɔaaran kɛ kui̱ri kɛ min jɛ kɔn ce̱tkɛ ɣöö ti kɛ lua̱ŋ mi di̱t duɔ̱ɔ̱r lat kä jɛ rɛy dhɔaaran. Lua̱ŋdu kɛn lua̱ŋdɛ mi ciakɛ mat bia ŋu lɛl bia dhɔaaran jak gɔaa yi naŋ rɛw. Mi wi̱i̱ wä lat ni jɛ jɔ̱ɔ̱r bɛ exhaust cäŋ mi derɛ lat dhɔaaran cɛ bi lua̱ŋ. Kä mi wi̱i̱ lat ni ji̱ jɔ̱ɔ̱r bɛ ji̱ exhaust ci min bi lat dhɔaaran cɛ bi lua̱ŋ. Nop dee ɣöö nɛ kɔn cuɔmnɛ ni rɔɔdan rɛy rikä min ci kɔn jek. Ɛn jɔɔc banɛ dhɔran banɛ kulɛ rial kä kɛ jɛ kä banɛ jiäk dhɔran kulɛ woc kɛ jɛ. Kɔn ci lɛn rɔɔdan riet. La ɛ la rɛnɛ rɛy dhɔran ala ni diaal in nyuän kɛ lɛn duɔra. Ni diaal ani in ran nyuän kɛ ɣöö derɛ duɔr lat rɛy dhɔran mɛ. La rɔ wa yieth a puɔ̱ny ram mɛn dɔ̱diɛn. Ɛn ci lɔcdɛ dɔŋ kä cɛ rɔɔdɛ yac kɛ ɣöö bɛ riɛk dhɔaar ɛmɛ bɛ la̱t kiɛ bɛ cuuc kɛ kui̱ riŋni dhɔaar ɛmɛ bɛ rɔ yiath puɔ̱nydɛ. Kuëë lɛ lat jɔ̱ɔ̱r can go̱o̱ri jɛ bi ram lɔcdɛ jiääk bikɛ bi nyuur kɛɛl bikɛ pa̱a̱r bikɛ ku la nyuan kɛ na rɛw. Ɛn jɛn guic la guic raan ɛnɔ. Mi nɛn ram mi la raan jɔ̱ɔ̱r ɛn tekɛ media rɛy dhɔaaran kä kɔn Nuääri ti̱ti̱ la guic jɛ ram mɔ. La kuɛn jɛ kui̱c mi kä ba kuɛn jɛ nɛ nyuan mi thilɛ mi luäŋ kɛ lätni mi go̱o̱rä ni jɛ to̱n ɛn ɛ däk ɛ pa̱a̱r kɛn ram. One. Rɛw ri mi dɔ̱diɛn cɛ nyɔk mi la̱rä jɛ kɔn. Kä party ni kɔn diaal in tekɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cuanɛ lɛ ni kuëth kam ni kɔn party ni. Mi ti kä party ni mi cu kuɛth ni ji̱ party kä mɛn dɔ̱diɛn. Mi ti kä party mɛn dɔ̱ŋ cu kuɛth ni party mɛn dɔ̱ŋ. Ni mi cɛ lɛt kä kɔn dämaari. Gui̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛn jɔɔc i̱ to̱n nɛ yɛn a party ni mi bia ja̱l kɛɛl kɛ ɣöö bia rik dhɔaar ɛn bia thuk kɛɛl. Go̱o̱ri jɛ. Kɛ ɣöö ji̱n kärɔadu ɛŋu bi luäŋ? Mi wi̱i̱ ja̱l kärɔa ɛŋu bi luäŋ? Mi wi̱i̱ ja̱l kärɔa thilɛ mi bi luäŋ. Go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱p ɛn bia rɔ mat yɛn a party nɔmɔ kɛɛl. Kɛ ɣöö dee yɛ riɛk kulɛ thuk kɛɛl, dee yɛ riɛkdun thuk kɛɛl. A lɔcdɛ nɛmɛ mɛ kɔc lɛ kam yië. Lɔcdɛ kamɛ jɛ yië. Party ni diaal ɔ tɔ̱ cia dee ruac kɛ jɔkdiɛn. Ti yɛ lät kɛ ciöt mi cual ɛn a Nuäär. Ti yɛn ko̱r mi tɛr kɛ yɛ Nuääri. Ti yɛn kun go̱r gua̱n diaal go̱r yɛn thi̱n kɛ yɛ Nuääri. Kuëth ɛmɔ cɛ la̱t. Latdun kɛ rɔ jɔ̱ɔ̱r kä party ni kun ci nɛy bi guic ji̱ tiɛɛk mi gua̱a̱m tiɛɛk mi go̱o̱r yɛn ɛ bia lɛt kä community Nuääri. Bi nɛy guic ji̱ go̱o̱r yɛn ɛ bia community Nuääri däk. Kɛ ji̱n mi kueth party ni mi. Party ni mi tɛt ti thi̱n kɛ Nuääri däk ko̱ tɛr kɛɛl kɛ ji̱. Mi wi̱i̱ yɔt ma ji̱ run kä thil i̱ dam bi ŋu lɛl. Yɔt ɛ mac kä ŋäth yɛ gat guur ca jɔwdu ɛ jɛn bi ko̱r kul tɛɛr. Ti mac yɔt gua̱a̱m kui̱c yɛ tiɛɛk gat guur mi a jɔwdu. Cäŋ mi la liŋ yɛ ɔ ca raan näk ti nak kɛ tɛr. Ram kɛl kä rɔm mi cɛ wäc rom ji̱ tɛɛr ɛ ŋuan kɛ ji̱n la ka yɔt ma ciɛ ŋäc la gɔɔl kɛ ko̱ ŋäc yɛ mi wek kɛ yɔn mac ba näk ni puɔ̱ny ni nyɔk. Ciɛ ŋäc ɛn mɔ ji̱ ram mɔ mi la län mɔ. Min ŋun a la wä biɛm ŋuan kɛ jɛ. Ci wä bi wä kɛɛl kɛ gaat guur gaat muɔɔri wä yɛn ko̱tɛr yɔ bia ko̱tɛr kɛɛl in diaal. Ji̱n kä rɔɔd mi ku cuɔ̱ŋ kä rɔɔd ku party ni kɔ̱kiɛn lat jɔɔr ku mac wä yɔt wi̱i̱ yɔt mac run thil ram dɔ̱ŋ ya jɔɔr bi ŋu lɛl. Bi tɛr ni kɛ ko̱r. Ji̱n go̱o̱ri luaŋdu. Party ni mi bɛ luaŋdu go̱o̱r, party mi dɔ̱ŋ bɛ luaŋdu go̱o̱r, mi yɛn luaŋdun mat bia ŋu lɛl, bia dhɔran bia lɛp rit. Bia dhɔran lɛp rit. Ŋu la riɛk ɔ. Mi ci nyuan ji̱ käp ji̱ ram wala mi a nyuur bi biɛt ba ŋa̱c ji̱ ji̱n ci nyuan. Mi wi̱i̱ biɛt bä ca ba ŋa̱c ji̱ nyuan ji̱n. Bi biɛt kɛ biɛtdu. Mi ci nyuan rɛy kä mi latkɛ. Cu lɛni wä bi na lat jɔɔr bi gua̱n ji̱n gua̱n kuɛɛthä bi ŋu lɛl cɛ lɛt. Cɛ lɛt ruac mɔ. Riɛt ɛ dɔ̱diɛn. Bɛ rɔ ben kä kumɛ min la kumɛ dan kɔn Nuääri. Ɛ ku kɔn la bä raar kɛ jɛ la opposition kä kɔn. Ɛn cual kɛ kɔn diɛl thi̱n ɛ walɛ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malɛ mi gɔaa nya kac lec. Min cual kɛ kɔn diaal thi̱n walɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ala gua̱a̱th ɛn ci duɔth ala weak thi̱n, min ci duɔth ala weak. Kä kumɛ mi la kumɛ IO ɛn te kɔn thi̱n ɛn te. Kä li̱w caap diaal kɛ ciötdɛ. Gua̱a̱th in ci duɔth ala weak ɛ Greater Nasir. Gua̱a̱th in ci duɔth ala weak ɛ Greater Nasir. Greater Nasir ɛ jɛn in ci duɔth ala weak kä IO. Bä nop mɛ kulɛ thop kɛ kɛn ji̱ IO diaal tin la kua̱rkɛ. A ci ma ji̱ kɛ tin kɔ̱kiɛn tin thilɛ raan position, tëë raan ko̱r kɔ ci ko̱r ben. Ci kɛn te thi̱n nɛy tɔ. Ni tin la kua̱rkɛ, tin la kua̱rkɛ. Kun wä ba ko̱r tɛr, a Taliban mi la yur kuäär piny, ba ma yɔt already. Ba nɛmɛ lɛl ini. Ala yɛn, ala ta̱a̱dɛ kɛɛl kɛ yɛ. Dee nɛy ti jäk gɔaaɛ. Duɔ̱ɔ̱p dee kulɛ gɔaa kɛ jɛ jɛ ni. Yɛn kɛ yɛn di̱i̱ni ti ca ŋi̱eec ti ŋäc yɛn ca̱a̱p ko̱o̱r diaal tɛk ti ko̱o̱r kɛɛliw ŋäc yɛn. Kɔn kä kɔn civilian ni. Mi tɛɛr kɛ ko̱o̱r kɛ yɛn dee kulɛ lar ko̱o̱r banɛ tɛɛr kɛ ca̱p ɛmɛ kɛ ca̱p ɛmɛ kɛ ca̱p ɛmɛ. Kɛ ci ko̱o̱r kɔn bi kulɛ tiam. Ku duŋdu la biɛt ciakɛ lä na. Riw do̱ mi tɛɛr kɛ ko̱r in tääk. Kɛ yɛn dee kula te nhiam dee ni ti jɔɔdun. Ay kɛ dee ni ti nhiam dee yɛn ti jɔɔda. Dee ni ŋa̱c mi dee ni nhiam. Turuk dee ca jɔɔda. Dee ni ŋa̱c mi dee ni jɔk jɛn turuk dee ram ti nhiam. Ma tɛɛr ko̱r kä Pangak ci IO. Kɛɛl kɛ ŋuɛ̈nikɛ. Ma tɛ ma yieth kɛn ma te kä Equatoria ci IO kɛɛl kɛ ŋuɛ̈nikɛ. Ma pay ko̱r tɛɛr kä Luŋ Cukɛ ci IO ma te kɛɛl kɛ ŋuɛ̈ni. Ku la dun la ŋu. Ca cieŋ ma dee kɛ te yɛn thi̱n thilɛ mi lɛl yɛn. Ni mi ciɛ lat kä yɛ. Go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ. Go̱o̱rɛ cam mi dɔ̱diɛn. Ci yɛn ɛ weeks. Kuäär ɛn käp gɛɛt ni tin te kä Greater Nasir ala Ulaŋ kɛnɛ Nasir. Mën rɔ guic ɣöö kä ŋa̱t ni te kɔŋ kä gɛɛt tin kɔ̱kiɛn tin te kä county ni tin kɔŋ. Ba ji̱ guic di. Kumɛ a ɣöö tiek mi lo̱k ni yɛ kä ji̱. Kuak ti tɛɛr kɛ ko̱r ni ti kɔ̱kiɛn pen kɛ ni ji̱ kumɛ a ɣöö. Kä kumɛ a ɣöö dɔŋ tɛɛr ko̱r ni ti tɛɛr ko̱r kä ji̱ a ɣöö ni tɔ̱tɔ̱. Kuak ti tɛɛr kɛn ko̱r thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ji̱ kɛ kɛ. Ci thɔɔl ni jekdiɛn. Kä Greater Nasir kɛɛliw thilɛ kuäär mi ca kuɛny thi̱n. Mi ce̱tkɛ kua̱r in kɔŋ ti tɛɛr ko̱r gua̱nh ti kɔŋ ciɛmɛ ti ma biɛ gari. Thilɛ kɛ. Nɛy tɔ̱ thilɛ kɛ kä kumɛ a ɣöö mɛ tekɛ Nasir. Kä ŋu? Ma cuc kɛ na kä ti yɛn thi̱n kä kɛ yɛn diecni. Ŋu cuc kɛ na ti yɛn thi̱n? Cap ko̱o̱r dec thilɛ mi kui̱cɛ cap ko̱o̱r diaal ŋäcɛ kɛ. Bɛ lar nɛ mi lɛl jɛn nɛ nɛ ma dee yɛn lɛl nɛ nɛ ma dee yɛn lɛl nɛ kɛ dee ko̱o̱r dee kul jɔɔc cɛ dee tiɛm. Ano. So cia biɛt. Ani go̱o̱ri jiɛ tuɔnɛ nɛ bia cap in jɔc ji̱ dee kɔn tɛɛr ko̱o̱r ano. Ki cap in dee tiɛm kɔn go̱o̱ri ji̱ di. Go̱o̱ri ji̱. Riet dɔ̱diɛn. Yɛn gat wä i̱ ɣöö diaal tin te kä Jubɛ. Raan ca yuɔr yɛ baŋ ɛn raan a ɣöö, ɛn raan a ɣöö. Thilɛ mi lɛl bä. Thilɛ contribution kä a ɣöö. Nyuuri ji̱n baŋ kä Purun kä Jubɛ. Yɛ raan a ɣöö. Thilɛ position kä a ɣöö. Alɛl ŋuan i̱ riet ca lar wi̱i̱ yɛt. Wi̱i̱ yɛt cɛ riet mi gua lar ko̱ cɛ ni diaal ɛn te kɛl kɛ wun wial par kul cɛ kɛ jiök i̱. Min di lar yiɛ. Ɛ ɣöö cäŋ ɛn bɛ jɔɔc i̱ run. Ci nɛy bɛ raar. Kua declare rɔɔdun kä kumɛ IG. Cia la̱t. Ni mi jɛn la lar kɛ wut mi bum lɔcdɛ. Yɛn nyuur yɛn baŋ rɛy Jubɛ. Thilɛ yɛ contribution kä IO. Kä yɛn kɛ yɛn ji̱ IO. Ku la dun la lɛŋ. Cur lɛ cɔl i̱ raan IO kɛ thilɛ mi lɛ di cur lɛ cɔl i̱ raan IO. Ku nyuur baŋ kɛ nyuur bidɛ dhɔru. Ku nyuur dhɔru kɛ nyuur bidä bi cu ciɛ ram mi thil rɛy kä duɔ̱ɔ̱r. Cɛ ŋuɛ̈ni ti ŋuan ti a thi̱n ti a guic guɔ̱mɔ. Dhɔl diaal la duac kɛ dey. Dhɔl diaal in ti lo̱ŋni ni duɔ̱ɔ̱rä. Bä yɛ nuŋ dit mi a gɔm. Dit gar mi yual i̱ Kun Col. Gar mi yual i̱ Kun Col Dɛŋ gar mɔ. Ɛ wut ɛlɔ̱ŋ. Wee duɔth kä Makal kɛ ko̱r kɔmɔndo. Nyɛ ŋuaa wee duɔth thi̱n. Cɛ liec jɔɔdɛ nɛ. Thilɛ jɔkdɛ nɛ cɛ liec. Kɛn gat i̱ tëë wä cuɔ̱ŋ yiër gua̱a̱m pek inɛ. Jɛn gua̱a̱ wä ti ca̱r yɛn cuɔ̱ŋ thi̱n yiër gua̱a̱m pek inɛ. Bɛ ciɛ dhim di in ci kum bär kä nhial wi̱i̱ pa̱a̱ny. Kɛ dɔɔk guel guuk ci ni dui̱c kɔn wä lɛ cu ki lɛny ni wɔw yɛ ca nhial. Tuay ɣa̱ din mi ka̱m mi li bä lo̱r ŋuɔl mac thiyaar. Kä jɔw mi la rut ɛ ŋu wi̱i̱ ji̱ mɛn kä mac cuŋ ni̱n kɛ duɔ̱ɔ̱t kɛ pal kuk yaak kä bo̱r man ya̱a̱ŋ. Wec ɣɔn kɛ wɛɛni jo̱o̱r rit ci lul ma i̱ lul ma gi̱r nyan car yɔ̱nyä. Cäŋ bä la ban ji̱ buɔc kɛl ŋuaŋ kɛ cuat duk cäŋ kɛ jɔrɔw cuat diɛɛr cuat lɔ thiec kɛ kui̱dɛ mi dara thuɔkɛ kan mi ŋuaŋ dhol mi dhɔɔr yaal. Cäŋ bä la ban ji̱ gat kɛl ŋuaŋ kɛ cuat duk cäŋ kɛ jɔrɔw. Cuat diɛɛr bä lɔ thiec kɛ kui̱dɛ mi dara thuɔkɛ kan mi ŋuaŋ dhol mi dhɔɔr yaal ni wal. Ɛ ji̱ bur ti jɔŋ nhiamda bi wee duee yɔ laŋ nyin tunyaŋ. Ɛ ma kɔn ti jɔŋ nhiamda bi wee duee yɔ laŋ nyin tunyaŋ. Cuɔkɛ luɔth ci wun juakɛ bu thin ni mic mic makɛ lɛ kun dhɔr ma wuɔr kɛ luaak kä gat jiɛ kuany tɔp jiɛ riɛk da̱a̱ŋ lɔw nya cin. Cuɔkɛ luɔth ci wun juakɛ bu thin ni mic mic ma gat jiɛ kuany tɔp ma wuɔr kɛ luaak kä gat jiɛ kuany tɔp jiɛ riɛk da̱a̱ŋ lɔw nya cin. Ɛ kä ruac nani ja̱ŋ, kä ruac nani ja̱ŋ la wa dɔk wun nyith. Wa i̱ puɔ̱n ben a nyiɛr nya wä macda. Kan bi kɛ mut ma ci dee bi thuk ram buɔc ma ci dee bi thuk ci dee ba̱ny mi la ŋäŋ wä dee muc dɔw. Kan bi kɛ mut ma ci dee bi thuk ram buɔc ma ci dee bi thuk ci dee ba̱ny mi la ŋäŋ wä dee muc dɔw. Yɛŋ pi ɣɔɔ kan dueth bi nyɛ kan pan ni tit kɛ baŋ ciɛ kɛ ram dee duɔ̱ɔ̱r. Ɛl duec kɛ ji̱ mɛn gat wal kɛ luaak ama in duɔɔc ti tun a jo̱ŋ. Ca liŋ a wa̱a̱ in a yɔ̱ŋ. In a yɔ̱ŋ kɔk a yɛ ta̱r a go̱o̱li la ram rɔ jiɛc bɛ wä cieŋ jäl. Ya, ɛmɔ jɛn di̱t la ran a läth ji̱n kɛ kɛ thamani. Ci bi ŋa̱c mac ro̱o̱dɛ. Ciɛ bi ŋa̱c mac ro̱o̱dɛ. Bɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱m tɔt mi a beni gua̱a̱ tɔt ɛlɔ̱ŋ jɛn di̱t dɔth bɛ tuɔɔk. I̱ raan rɔɔdɛ rial ɛ kä. Di̱t ni jɛ lar yɛ ɣöö mi tëë gat dhɔaarun mi jäl baŋ kɛ tetdɛ ŋɔc tetdɛ lan di̱t. Jakɛ tetdɛ kɛ thiek. Mi wee tuɔɔk ciɛ mi duŋ tiit cɛ bi tuɔɔk la mi tɔt. Gua̱a̱th ɛn bɛ tuɔɔk cɛ bi tuɔɔk la mi tɔt. Ŋa̱th jɛ bɛ tuɔɔk. Ŋa̱th jɛ bɛ tuɔɔk. Mi ti kɛ diw rɛydu. Yɛ yɔt kä. Mi ti diw yɔn yɛ kä. Ko ti di ŋuan ti cä päl ti cien go̱o̱ri bä kɛ lat. Ti di ŋuan ti cä päl ti cien go̱o̱ri bä lat. Mi ti kɛ diw yɔn yɛ kä. Rɛwdu min dɔ̱diɛn alan. La go̱o̱ri jɛ bä ruac kɛ raan alan. Kɛn gat kɔn diaal a ti diaal dɔ dɔɔr kɛn te ti ni kɛn diaal. La go̱o̱ri jɛ bä ruac nin kɛ raan a ci ma wä bä liŋ ni kɛ ram dɔ̱ŋ ŋak cɛ wɛn bä ruac kɔn raan a ciɛk kɛ la jɛn puɔ̱ny. Ŋäc kɛn diaal la te kä ŋa̱c kɛ kä ŋäc kɛn mi la latdä. I̱ raan ŋäc mi latdä kɛ jɛ kamä dee lan kɔn jɛ. Ŋa̱c jɛ tëë di ŋuan bi tuɔɔk gua̱a̱m ya bi̱i̱ni kiɛ ni̱n ti a nhiam ci duɔth gua̱a̱m duŋ tiit ti ŋuan ka tuɔɔkni. Duŋda ɣöö ci ɛn gök. Mi ca ku lar ɛn gök ɛn tämɛ te ŋuäkdä. Tëëkɛ ga̱a̱nä ti kɔn tëëkɛ ŋuuni. Ri̱w nath ŋuandä kɛnɛ kul ŋa̱th. Lakin kɛ ɣöö ci ɛn gök cakɛ bi ŋa̱th. Ani ɣöö ji̱ raan observation kä ta̱a̱n gui̱c ji̱ jɛ la ŋäc ji̱ ŋu bi tuɔɔk. Ta̱a̱n liɛŋ kɛ jɛ la ŋäc ji̱ ŋu bi tuɔɔk. Ja̱ŋ dhɔran ɛmɛ cikɛn dee mɛ cieŋ kɛ pek nan ɛlɔ̱ŋ. Dhɔr ɛmɛ cikɛn dee cieŋ kɛ pek nan ɛlɔ̱ŋ. Thilɛ. Guamɛ bini bi ben mi cuckɛ. Bi ben mi cuckɛ. Gɔaa. So tëë ruac mi dee lat ciɛn bi kul lat gɔaa. Jɛn in jiök yɛ bia iran bɛ yɔt kä. Kɔn ɛmɛ Facebook wä dɔ̱ŋ bi ri̱w na di ŋuan bi raan yɔt. Mi ŋäc yɛ ci ji̱ ram mi dee kɔrɔ dan ŋäth bɔ lɔŋ mi dee kɔrɔ trust. Cuɛ yɔt kä. Mi ci ji̱ ram mi dee kɔrɔ trust dee kɔrɔ ŋäth cuɛ yɔt kä. Kɛ ci thuɔ̱k bi jek mi bä lat ji̱. Ni diaal tin ŋäthni rɔɔda kä la ruac raan kä yɔni. Mɛ dee lɔcdu da̱a̱k gɔk kä min cä lat. Kiɛ mɛ go̱o̱r lɔcdu jɔmɔ di̱t ŋa̱c kä min bi tuɔɔk yɔni ɛ kä. Yɔni ɛ kä. Jɛn bɛ kulɛ bɛc kä ni di kä raan mëë communicate kä kɛ cien ji̱ bi mal ŋa̱c ji̱ ji̱n ŋa. Cien ji̱ bi mal lat min tuɔɔk bä lɔŋ. Ni diaal ku communicate kä ni wän bi raan thuɔ̱k mal jek. Kä bi raan min tuɔɔk mal ŋa̱c. Riet jɔk. Yɛn i̱ diaal tin te raar, yɛn i̱ diaal tin te raar. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk thi̱n rɛy dhɔaaran. La bi wi̱cdun luɔ̱ŋ thi̱n yɛn diaal. A ci ma ɣöö i̱ ji̱n gat dhɔaaradiɛn, i̱ ji̱n gat dhɔaaradiɛn. Mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci rɛk tuɔɔk thi̱n dhɔaaran la bi wi̱cdun luɔ̱ŋ thi̱n yɛn diaal ɛn gua̱a̱mɔ bia wi̱cdun kui̱ŋ thi̱n. Ko bia ŋu lɛl bia ri kop bɛ kulɛ la̱t. Bia ri kop bɛ kulɛ la̱t ɛn gua̱a̱mɔ. Mi ci yɛn diaal wi̱cdun luɔ̱ŋ thi̱n ɛn gua̱a̱mɔ. Bia ri kop bɛ rɔɔdɛ di nɔmɔ. Thilɛ ɣöö ɣän gat wi̱c ŋu, ɣän gat wi̱c ŋu, ɣän gat wi̱c ŋu. Mi cɛ cak tuɔɔk rɛy dhɔaaran kɔn Nuääri tëë gua̱a̱m cɛ tuɔɔk thi̱n. Lathɛ ni gui̱dun thi̱n yɛn diaal yɛn. Yɛn ji̱ Europe, ji̱ Canada, ji̱ Australia, yɛn i̱ diaal te kä USA. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk rɛy dhɔaaran. Kamädan kɛ kɛn ji̱ tɛɛran a ti. Ɛ cɛ tuɔɔk. Cu liŋ piny. Cɛ tuɔɔk mac wut thil ɣöö ji̱n gat wi̱cni, ɛ ji̱n gat Nathɛr, ɛ ji̱n gat Ulaŋ, ɛ ji̱n gat Nikä. Mɛ cɛ ŋa̱k ji̱ mɔ thom ni yɛ kä mac wut in gua̱a̱mɔ. Thom ni yɛ kä luŋ cuk in gua̱a̱mɔ. Bɛ ŋu lɛl, bɛ ri kop bɛ la̱t. Ci ŋu lɛl ɛn te, ci dɔ̱ mac du yɔt. Mi cɛ tuɔɔk kä Nathɛr, thil ɣöö ji̱n gat mac wut, Thilɛ ɣöö ji̱n gat wec ŋu, thilɛ ɣöö ji̱n gat nikä mi cɛ tuɔɔk kä Nathir. Ri̱n ni wi̱cdɛ thi̱n gua̱a̱th mi cɛ ŋa̱k ji̱ mɔ thom ni ɛ bi dɔ̱ macdu yɔ̱t. Mi ci liŋ ca ni̱n to̱ ji̱ ba mut kap kä nani. Thom ni dun. Nɛmɛ jɛ nop dee nop yɛn i̱ diaal tɔ̱. Riet pay na liɛn. Mi tiekɛ mi kuec kɛ yi̱i̱ku kä tin cä lat. Pälɛ cu rɔ kok kɛ jɛ. Mɛ tiekɛ mi mät kɛ lɔcdu mɔ bɛ jɔɔc kä kamɛni ko. Ɣöö nɛmɛ copɛ lɔcdu. Bɛ cu gɔaa kɛ ji̱ kä bi cu cäŋ kɛ jɛ kɛɛl. Cakɛ kuŋ na ti̱ti̱ kɛ mat cɛrɛ kä kɔn. Mi kä raan a liŋ ci kukɛ mi cɛ liŋ gɔaa kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ riet in go̱o̱rɛ dee kɔn nop kɛ jɛ. Bia tekɛ mal. Kuäär malä te kɛɛl kɛ yɛ gua̱nh diaal ti yɛn thi̱n. Kuoth Nhial puɔth yɛ. Kuoth wec Nuäärä yɛ puɔth. Ci gua̱a̱th thia̱k kuanɛ rɔɔda rut. Gua̱a̱th cɛ thia̱k ci duɔnh gua̱a̱th mi tɔt mi cɛk cɛk kuanɛ rɔ rut. Gua̱a̱th in banɛ puɔ̱ny ni mer kɔn. Gua̱a̱th in bi wi̱i̱dan thuɔ̱k kɛ jɛ. Ci duɔnh gua̱a̱th mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ. Ta̱yɛ kɛ mal.